Nelitum la Phuloni KCS zone pen penang la ingdeng 45 nangchepatedun along nelitum kechepate ason kedo-an chepate lap ason ke un-e seme ke-ongdung chepate ponji. Athe nelitum penang Phuloni KCS zone puke penang pensi kecheng ponlang, dak kechepate kevang chenglang. Apotsi abarim angkung abang asap akesiksak tu teora chet. Lasi nelitum kechepate ason ke-ongdung chepateji sa, ko-an ma chepate lap nangji abang ke un-edetji. To nanglitum laso kechepate along non kedam kevang thang kesiksak ke avelang? Non amat ke kedam kevang kesiksak thangta avelang. Nanglitum laso kechepatedunji along nanglitum kopi pisi haiji, ning kethe do? Nelitum la Nimso Kerung abang haidunji, Nimso Kerung, Chong Kedam, lapen Rinong Chingdi, lapen ke la Hambi kepathu non ta haibomlang. Lasi la-an abang ke pran chini plek tame la-an abang haidunji. La Phuloni ke penang si keseng chenglang, laso zone ke lasi laso akimi keseng der pistol, thang kesiksak ke avelo? Nelitum kesiksak abang lapuson kedo-o kali, aphrang manta Phuloni havar along lun barim pine kethek abang do sa tangka poisa kadure pen ajok kachingrum abang si itum ke-un-e pohon chot, ta lun timo abang ke hadak do lasi siksakpik ason kali, tangka poisa abang asap siksak chet. To ante ladak chetongdun, ini marli atum de ini tu phani to alanglitum lamthe sini arjupon sina ladak. Ni pini latum ladak nangchepatedun along, pini latum non kopi pi kechepatedun lo, kopi pisi kehaiji ning kethe do pon dolo? Non nelitum kechepate tang lake Lengpum sok ketok bangphli kechekha, lapen thu kene solo song, arloso kechepate la dam-etlo, lapen thu Chong Dam dam-ik-etlo, lapen ke kene karju pen kethak, laso apot aputhak apot dam-ik-etlo, la-an avelang kedam. Oh, tangte laso angbong pen nanglitum kopi pisi kehaidunji si ning? Non amat kehaidun ning chethe abang ke lalo, Chong Dam abang haidunji si ning chethe. Tangte laso atum chepate lo, kopi pisi chepatedunpo? Laso atum chepate ke, chepate ason amung an ke chepatedun-etpo. Chepatedun-etpo si ning hanglo. La Phuloni abang ke penang si keseng chenglang, laso keseng cheng, non si keseng lang, laso keseng along nanglitum pini kesiksak kedo ma? Ave, non ako. 45 Karbi Riso Rong Aje ladak Diphu Taralangso along pangcheng ponbomlo. Laso kepangcheng ponbom along ladak Diphu Government College alangtum ta ladak jun atum ta alangtum ladak chepatedun dolo. Lasi alanglitum ladak kechepate along kopi pisi anong-e kelongdunji ma lapen alanglitum kopi pisi lapen kechepate aning kethe do ma laso kelongponji along ilitum ladak alanglitum ladak kechepate abangphu atum do, alanglitum aphan lamthe sini arjunang. Pini nangtum ladak laso Diphu Taralangso along non la ingdeng 45 ketalon pon, Riso Nimso Rong Aje ketalon ponbomlo, laso ketalon pon along nanglitum kechepate kopisi kehaiponji nangning kethe dolo? Apor nangpi apot chorolo. Nelitum bangso unit mate lasi ahavar ningkan 70 an nangplengtanglo penang an. Lasi penang an nangpleng an sitame nelitum kadokave ahavar ason thakthak si nelitum lunsepo lunsepi, duhuidi duhuijang pen chenglok kadokave nelitum kenangji ason amung pen chenglok chokplang si do. Lapen penang an, penang an nangle ahut sitame nelitum ladak kopima kenangsot ason sitame nelitum chevan chebor-i, kecho kejun kedo kethak pe ri renghu sita kadokave nelitum chokplang si do. Lasi penang lethot sitame nelitum ladak kechepatedun along abangke nelitum chesik peme si kevang. Lapen ke kedamtang an sitame nelitum kelong jang thek do. Lapen non kevangjilang penap penapdik nelitum kechepate son phli dolang. Laso sitame nelitum mesen anong-e longji pusi nelitum ningthe do. Lapen ke judge atum sitame nelitum aphan nanglangpipon pemelo pulo tangte nelitum ta ning chethe klong ke isi hini dolang kevangjilang sita. Non la nanglitum la kedamtang an kechepate kopi pilo nanglitum chepatedun tang ke? Nelitum pinpur me kechepate tang an pulo tangte pini arnisi angbong sitame osomar atum hambi pathu tang kaikai ason lo, lapen ke lun chetut par-etlo, lapen ke kanchingrum pinsomar atum ritno chong chingnang abang tang-etlo pini angbong. Laso angbong pen nanglitum kopi pilo kelongdunji nanglitum nangning kethe do ke? Ning kethe ateng pulo tangte nelitum ke rong ketong pen amatsi ning aklong pen kechakha kedo. Bonta krungsai atum kopi tong nangpharni nel abang chipue thidetlo. Lapen pini lethot sitame chong chingnang sitame nelitum anong-e abang la-an la-an pu chipue thidetlo. Voiphit ta ison bak longdunji pusi nelitum ning chethe do. Lapen hambi abangke nelitum aphan non amat ke kechengsi anong-e si aphrangdun bomlang pusi birta non amat arjudun long. Lapen kevangjilang arni nangtum kopi pilo chepatedun silang ke? Kevangjilang arni abangke kanchingrum angbong pen abangke Ritnong Chingdi, Hachak kekan, Banjar kekan, Nimso Kerung. Ritnong Chingdi abangke non minute, ghonta isi hini aphi lote nelitum kachepate dam aphansi hadak pen birta nangpalelo. Lapen penap penapdik abangke la Hachak kekan, Banjar kekan, Nimso Kerung, lapuson thom dolang. La kedamtang aningkan ahut ladak ilitum theklonglo la zonal kedodun adim an sitame PHE bang hop hop weighbridge ta penang abang ke ladak kethirklong ahem kimpon petanglo. Lasi laso aputhak nangli kopilo pu kangtung ke? Laso aputhak abang ke nelitum akehai Tuliram Ronghang KAAC CEM alangliphan sitame suri suri kachoro pajirlo lapen lake nelitum a-zone pensi alangliphan kai matha choroverji. Athe alangli son son a-CEM abang ke non kedamtang an pusitame ili theklongle pinlang. Lapen alangli la-anchot ta kali, non alangli choneng, pindeng sumpot alam chak kachepi ateng sitame penang abang ke atumi hetlang kachepapleng, lasi laso kachepapleng aputhak ta nelitum arideng nelitum aphanta kadokave choklang apindeng sumpot nelitum aphan pajirveklo. Lasi nelitum choropik lapen boha sita penang nangpathirpiklong apot lata nelitum kaiketa ning chingdukji alangliphan. Non la ili ove kimi atum, Karbi ove kimi atum la ejutang pen chenglok, pindeng sumpot sitame kevir rangrang ahut nanglitum la non ove kimi atum aphan nangli kopilo pu kangtung ke? Ahoklo nangli pu la ke non ove kimi atum prai atum ke jutang jubat kechechinine atum dopik. Voiphit sitame neli la-an jong paharnuk dam thekthe. Voiphit sita nelitum dak Government College charli rapet korte ingjir atum ke kevangcheng mate non newly freshers student pen chenglok college pen iripo dokdok fifth sem, sixth sem atum sitame jutang kachinghon abang ke thepik ajoine si nelitum abang ke isi Government College chot sitame nelitum ke an adangpi Karbi Anglong along ahavar, abang ke ahavar thetan thetan constituency do peme peme sitame nelitum ke bihek pen isi Government College ihum anchot sitame nelitum ke nangchepatedun haidetlo. Athe nelitum along ke kadokave youth atum mate ove kimi atum ladak charli rapet korte ingjir atum an sitame aning aklong pen aning kehang dokok ajoine si nelitum ke nangchepatedun aphan nelitum ke kaiketa nelitum ke haidet titilo. Non la kali ingdeng 45 ili Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponpo, laso aputhak nangli Karbi arat pen kopilo pu kangtung ke? Bangso alam abang ke kadokave aphan abang ke neli Karbi Anglong kedo atum aphan abang ke alir acham pidun nang pusi neli abang ke pudunpo. Athe ilitum jongsi lake jutang, ilitum ke jutang kangthim binong. Itum elam eki do, kadokave phurkimo do peme. Apotsi non penang ingdeng 45 ahut sitame kedamtang aningkan pen ansose alir acham kepabatdunji aphansi neli choningri kangtung. Lapen lasonsi dambomlang pusi tove atumi along pen sitame thek thek ponlong. Choro lo den. Ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon along non talon ponbomlo. Laso ketalon along kaprek kaprek a-zone pen chetong do, lason thakthak si non ladak Bokolia zone along nelitum nanghumri, laso Bokolia zone along alangli secretary do. Alanglitum sitame alanglitum PPC kechepate ponji ma lapen alanglitum PPC kelong ponji aning chethe do ma, laso aputhak ilitum lamthe si arju ponsi nang. Nelitum la non ingdeng 24 dak Taralangso Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso jutang kachepate avaikang along nelitum Langpher jutang ahavar pen nelitum ladak jutang asong TDPMI ahin pen kaphin kampon angdeng kachepate ason amung do-an nelitum chepate ponji aphansi nelitum kachesik si abang lapen nelitum la lun bong-oi lapen lun chethak lapen ritnong chingdi, nimso kerung, chong kedam, lahai ason nelitum kelong ponji aphan nelitum ning chethedam. Lasi nelitum la ingdeng 45 la Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Taralangso along nelitum kevang nelitum penang an kasiksak pen do sitame methang khei jutang pu kachinghon mate ning aklong pen ning kachingsam jutang aphan kachinghon ajoine si nelitum kevang. Lasi nelitum kecho longle, kejun longle, lahai ning chibi bepin pen methang jutang chan nangji pu ajoine pensi nelitum pini ladak Taralangso ahavar along jutang apharman pusi nelitum kengkam nangchijor pensi nelitum vanglo. Nanglitum ladak non kopi pilo kachepatedun tang ke? Nelitum kachepatedun tang bangphu sok tok chingdi, lapen hambi kepathu, lun bong-oi, lapen lun sampung arloso, lapen chong kedam, lapen si nelitum non chepatedunlo. La non la kedamtang chepatedun an pen nanglitum kopi pisi kelongdunji aning kethe do la? Nelitum ning chethedam lake lun bong-oi, lapen chong kedam, lapen lun sampung arloso, labangso kechepate an abang nelitum kelongdunji aphan si ning chethedam. Lapen non kevang selang arni la nanglitum kopi pilo chepatedun selang do ke? Non kevangji kachepatedunji dolang nelitum lun chethak dolang, lapen lun sampung klimsomar dolang, lapen lokhi keplang, lapen abarim kachepate yang ason amung an abang nelitum chepate te dolang, lasi nelitum chepate di abang ke chesik chesik-etlo. Nanglitum la chesik chedang pen penang arni dinglo, laso chesik chedang pen nanglitum ladak nangpalelo, lasi non la non kevang silang nanglitum kachepatedunji along ta kopi pilo kelongdunji nangning kethe do ke? Nelitum ning chethedam, lokhi keplang ta kelongdunji aphan ning chethedam, lapen lun chethak ta nelitum kelongdamji aphan ning chethedam, lapen la Klimsomar lun Sampung kelun ta kelongdamji aphan nelitum ning chethedam. Nanglitum laso ning Rong Aje along penang nanglitum duk duk si vanglo, nanglitum sitame ajo philo sitame ladak ko-an nangli duk duk tanglo. Lasi nanglitum laso aphuthak nangli rat aphan pini pu nelitum do ma? Nelitum ahin pen Langpher ahavar jutang asong ahavar amei pen nelitum pen ke rat aphan nelitum kipu thai ave. Lake nelitum rat ajutang lapen Karbi khei ajutang, jutang kepachanji nelitum ave helo. Ansose jutang aphan jongsi ilitum angdi isi pen klemlo pulotangte jutang reng unji, laso matha pensi nelitum dak vanglo, lapen rat ta ladak nangcherapdunlo pusi nelitum ning chethedam pensi nelitum kachepate bangphu bangphi do-an pen dak nangbar sitame nelitum vanglo. La non la riso ejang atum penang la jutang jubat kangbo asonsi theklonglo lapen pe ri sitame alanglitum kechirim ri theklonglo. Laso non la ove kimi atum nangli pini pu nelitum do ma? La non ove kimi atum aphan neli pudamji kangtung abang ke lalo. Pindeng sumpot Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepate pulotangte labangso aklam along ke thekthedet sita ba chokchedet langno dak, apindeng langno dak sita methang Karbi ajutang si chingthang pensi labangso jutang karcho isi ke abang ke dak ladak kachepate aklam along kijui punon mate kachepate punon, lasonsi chip. Ingdeng 45 Karbi Riso Rong Aje ladak Karbi People Hall Taralangso along pangcheng ponlo. Laso pangcheng pon labang ladak Teke Langjun alang sitame ladak kachepate alanglitum ingtang kring aningkanvang si alanglitum penang an anong-e kelong pon do. Lasi nelitum ladak Karbi Longri Abirta pen ta humrilo, ladak ilitum ladak alanglitum kachepate inut banghini do lapen alangli president, maiphu president ta do. Lasi alanglitum aphan ladak PPC alangtum kachepate pon ma lapen alanglitum non kevang silang arni PPC chepate pon ma alanglitum aphan lamthe isi arju pon sinang. O, nanglitum ladak kopilo kachepatedun tang ke? Non amar kachepatedun tang nelitum Teke Langjun jun pen ke Banjar Kekam lapen Lun Sampung lapen te Bong-oi alun, Chengbur kethe abang avelang. Laso angbong pen nanglitum kopi pilo kelongdun nangning kachethe do ke? Ning kachethe abang ke nelitum la chong kedam abang ning chethe-o. Lapen Bong-oi alun abang ta ning chethe lang avelang. Lapen non kevang silang nanglitum kopi pilo ako chepatedun silang ke? Chepatedun nanglang abang Minso Kerung ta nelitum ateng. Neli mintha jongjong chematha nelitum ahin pen ke Minso Kerung ta bang kangkrung kangsai jongsi aning samjin pen nangpi pute nelitum kelongji angthek do pusi nelitum neli ahin pen mathadam. Nanglitum la Teke Langjun ke penang an laso jun penang an anong-e kelong pon anong chethang klong do. Penang an atum ta laso aphuthak penang lo chinilo si. Penang thatha sita nanglitum la ko-an si ma nanglitum la first, second, ingdeng isi hini nanglitum ko-an si longlom si chethe dolo? Vangbom pen adhun nelitum penang an kesung. Bokolia along penang parchet pen la Riyap along gate aparchet ansi nelitum keso lason penang an sorloso atum ingjir atum abang keduk kesung pholo. Lapen te nelitum la kachari ponbom, nelitum Teke Langjun jun kachari ponbom akorte atum pen nelitum penang an here meme angthek chetheklong pensi ningduk pini chepaklanglo. Lapen te nelitum aphan lapanglo je Teke Langjun jun aningkanvang sitame alanglitum kaita kechengsi mate first best ponver ponver pusi nelitum aphan komat atumlo ne nelitum methang sitame chechinine-detlo. Pen lason latum aphan penang ke keso pen ekdom palonglok. Chihangde hangda pen hala dak chepate padun un-edetji aphansi nelitum aphan nangkher penang an nelitum along chechinilonglo. Pen nelitum anang matur adak pen doctor hem pucheponlo, nelitum kadokave sorloso atum keso bang 13 ansolo. Pen Central Committee atum nelitum aphan nanghang pen nelitum Central Committee along dam pen hadak subject meeting adhun nelitum chingvai chingsai nelitum penang ke Teke Langjun jun ke lapu ansi nelitum aphan nanglang selep pon nelitum chepate telo pu Central Committee aphan chepaklang daklo. Ahok ako Central Committee asor tame nelitum aphan nangchoningri dunlo. Lasi to anang matur dak pen thangtheji apot dam nanglo pu nelitum aphan alanglitum choningri pensi nelitum damdedetlo. Lasi non chepate dunbomlo. To nangli la, non ladak nanglitum kedo kethak penang an kevang kedam kevang nanglitum kesung dokoklo. Lasi non ladak nanglitum ove kimi atum aphan kopi pilo nangli kipu kangtung ning hang ke? Dak nelitum along mane kadokave hamphang atum ha, non ove kimi atum penang an la pindeng sumpot pen chenglok, jutang jubat kangbu rangrang ason theklong, laso aputhak nanglitum riso ejang aphan nanglitum non ove kimi atum aphan nangli kopilo pangtung ke? Neli kepudam kangtung abang ke non ove aphan ke choningri dam mate kethanji aphan ke neli sonsi mathadamlo ho. Ilitum apindeng sumpot ingjir atum so arloso atum aphan sitame pini pekok vankok jir-ik kesonseji aphansi la-an ilitum sonse dam nangpo, pindeng sumpot chepangcho nangpo pusi neli la ingjir atum aphan sitame nelitum tekelang junjun pen nelitum chethan ponbom. Lapen sopinso atum tame Karbi lun barim amakha, adam asar alun punon, chartap charvi alun punon, masara kehir punon, bong-oi alun punon, boret alun punon, hari bong alun punon, ilitum charli nangji, kopusonsi kecharli nangji ma pulotangte ilitum akesar asar atum along kedodun patum pensi, hore bong bongni pen aman apengpi pen ilitum kopusonsi kethekji ma. Lasi ilitum charlidun nangpo pusi nelitum chethan ponbomlo, lapen ne kethek ason an sitame nelitum patuve ha sitame nelitum chethan ponbomlang, chimun ponbomlang, dang nanglero sitame nelitum lasonsi chethan ponbomlo. Lapen ta kethip ketheng ahormu an kosonsi ilitum ajutang bang aphan bang ilitum chini sitame itum ajun an abang ke. To nelitum jongsi mo arnisi pen nelitum ta saru sarhang dolo pute jakong kebom ni un-edet tahai pulote nanglitum angthun pen angthun kethekji aphan anuttin ta sitame kacharliji aphansi bor-i thap pusi nelitum chingvai ponbom. To, chorolo de, porbi ba.